Azul, azul, yessi-m-nwen, merḥba yes-wen ɣer ɣur-i. Ass-agi uɣaleɣ-awen-d daɣen s la vidéo tajdiṭ, la vidéo awen-ikksen lxiq i wigad iḥemmlen la nature. Ass-agi ad tekksem lxiq akken ay aqbiḥay. Wwiɣ-awen-d la vidéo n nnhar kamel seg uxxam n temɣart-iw. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحباء كولا. اليوم جيتكم فيديو من الطبيعة، فيديو رائع، ولا فيديو من دار عجوزتي. أنايا اليوم قضيت نهار كامل مع عجوزتي، وين ديرنا روتين مع بعض. إن شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم ينحي على خاطركم ويعجبكم. Di Yexya toujours yella ccɣel, wigad izedɣen di Yexya ur steɛfayen ara, toujours yella wayen ara xedmen. Kul nhar yella ujdid, kul nhar yella ixeddim di Yexya. Ṣafi dagi ad tekksen lmaḍerra seg ubrid, wa ntekkes akk leḥcic seg ubrid. Am akka ad twayem. En même temps daɣen ad twayem yid-i acu d-swejdeɣ i lefṭur, acu sen-d-heggaɣ, acu fṭren. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, ass-agi ack-it, nekkes lxiq, ncum-d lehwa, xaṭer neffeɣ seg uxxam, l'appartement ma yi-teɣyaq, ad t'angoissiḍ. Yetti l'angoisse daxel n uxxam, mi ma neffeɣ akka lxir, yettuɣal-aɣ-d ṛṛuḥ. U daɣen arrac zehhun, am akka tettwayim, leɛben. Kul ṣṣifa n lleɛba i d-snulfun dagi, ddmen-d takeṛṛust-nsen, tagi d takeṛṛust-nneɣ nekkni, ad leɛben yis-s, wa ad kksen lxiq. Wa twayem yid-i daɣen acu sen-d-swejdeɣ i lefṭur, xfif ḍrif kan, yeqwet lexya, neɣ yeqwet i d-ikkan si la nature, kullec bio, ccyaḍa si Yexya, yebṣel si Yexya, timellayin si Yexya, zzit uzemmur ur d-nhedder ara fell-as, nekkni yeqwet-nneɣ akk ad t-nesbexbex s zzit uzemmur, anwa ɣ-yifen? Bien sûr, akken qqaren d ddwa, d ṣṣeḥḥa, zzit uzemmur. حبيباتي، هما يديروا في شغلاتهم وأنايا رحت دخلت الكوزينة باش نوجد لهم فطور صحي. هنايا كي وصلت رحت مع عجوزتي باش نحيو ثرنست الكراث. هذه نحيناها، من بعد نقيناها في الحوش كما راكم تشوفوا. هذه يسموها الكراث ولا ثرنست بالقبيلية. بدينا نقيو فيها ومن بعد ديتها للكوزينة باش نغسلها. ذاكي روح هاك تمغارتي والخيا تكسيت شوية ترنست. نكسس دوك فريوني يشمثن. ومن بعد كمية كساس وكي زوراني كلي قرشني واحد ست أثرني وحدس. وكما صاغت السيري ذا إوا كني أتخدمغ، أتجزمغ كلي وسنتي ديكا ذا إي فطور. نكوني يا وناكيا ذايقي كان نست الحشاوش، اكس الحشيش، تعرض الحشيش. ذوكي هاني تزمرت ذا كون وين تكوني نتبروفيتي هذه la période داكيا au maximum. وقد يفصيد كسا كوني سيخ ياينو. ومن بعد ميدو يغاث مغارتي، و bien sûr بوغتي دي وكني هذه أنا فطارو كيس وسوجدختي دغرو. نتا تمكي ذا وندير نيغ ثرنا يد ثرنست، تسخمغ un mélange entre ثرنست أكد يفصي يفغد غروم، الله الله. حبيباتي، هنايا بديت نقطع في البصل، قطعته قطع صغيرة، خاطرش أنايا كيفاش ندير له، نحكم البصل هذا نقيه مليح مليح، ومن بعد نقطعه قطع صغيرة، ومن بعد واسمو، ندير له شوية ملح باش يذبل وتسهل الخدمة. Mais بصح اليوم درت طريقة أخرى، إن شاء الله يا ربي تتبعوني وتشوفوا كيفاش نوجدو. ذاكي ما كثوايا ما هنجزمها وكيفصيني، ذاكي بضاغ دا ثرنست-ني، ذاكي ترنست وتجزمها وكلي تمشطوح comme يعداو يوانيس، كما صا تكتشم تعصا taɣart, ad tt-tekcem taɣart. Dɣa acu xedmeɣ, ṭṭfeɣ l'achoir, ẓḍiɣ-tt-id daxel-is i wakken, am akka tettwayem, bbiɣ-tt akk d tamecṭuḥt i wakken ad ɛawneɣ kan l'achoir-nni, u ẓḍiɣ-tt-id i wakken ad yi-d-teẓḍ akken yelha. Wayit amek d-teẓḍa, si syin ad sxiḍeɣ-tt akk akked lefṣayni. حبيباتي، هنايا الكراث بدا عاصي شوية، ومن بعد درتو في l'achoir، وخلطتو مع البصل، ودرت كمية تاع الملح. الملح ديرو على حساب الكمية تاع البصل اللي عندكم، خلطو مليح. هنايا كملاحظة، إلا عندكم الوقت خليوه يريح حتى يذبل، إلا ما عندكمش الوقت حكموا mixeur ولا hachoir، باش يترحى بالخف وتوجدوا الخبز تاعكم بالخف. Dagi ma twayam nekkni nḍaq i wakken ad nefṭer, iruḥ lḥal, ṣafi. La partie, zḍiɣ-d ciṭṭaḥ si yebṣi-nni. Xedmeɣ-t-id deg l'achoir, rriɣ-as cwiya, ur s-ttarrat ara isem-is lmelḥ, parce que lmelḥ déjà terram-as. Rriɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ, rniɣ-as isem-is cwiya n zzit i wakken ad iyi-yiqiq uɣrum-inu, u ad mélangiɣ kullec. Dagi rriɣ-as taɣenǧayt tamecṭuḥt n yiɣes n temtunt, i wakken ad iyi-d-tcuf u ad tixfif. Dagi tura ad bduɣ ad s-ttarraɣ awren arqaq ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, ḥalamma imya irkelli. Au départ ad rreɣ kan ciṭṭaḥ, u beɛd si syenna ad smiriɣ normal. هنايا حبيباتي حكمت البصل كما قلت لكم، رحيته في l'achoir باش يسهل لي، باش نسرع المهمة. ومن بعد درت له ملعقة سكر، الملح ما تزيدولوش خاطر درتو في البداية. شوية زيت، قيس كاس تاع القهوة تاع الزيت. ومن بعد نديرلو، قلت ملعقة سكر، شوية، ملعقة صغيرة من خميرة الخبز. ومن بعد نبدا نجمع فيه بالدقيق الرقيق بزاف. ومن بعد نبدا نلمو هكذا حتى يتلم ويولي على شكل كرة. ما لازمش يكون قاسح، لازم تكون العجينة تتلاصق شوية. Dagi ur ilaq ara ad tesɣarem la pâte-nwen, mulac daɣen ad wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen d aquran, bac ad d-iffeɣ d arqiq. Ilaq ad teǧǧem ad yettmenṭaḍ, ad tettmenṭaḍ cwiya la pâte-nni, i wakken aɣrum-nwen ad wen-d-iffeɣ ack-it yettgermij, yerna d arqaq daxel. هنايا لازم كي تلموه، هنايا كيما راكم تشوفوا ما زدتلوش ولا قطرة تاع الماء، غير بالماء تاع البصل بدا، خاطرش البصل كاين فيه الماء. Dagi tura s waman-nni kan n lebṣel ara jemɛeɣ awren-agi, ur s-rniɣ ara i wa d ciṭṭaḥ n waman. Ṣafi, mi twayam kan tebda ad teɣɣar ciṭṭaḥ la pâte-nwen, ad tkaw, din am akka tettwayim dagi, ad tḥebsem. Si syenna ad d-ddmem smis cwiya n zzit uzemmur, i wakken ad s-yekkes umenṭeḍ-agi, ad tesdehnem ciṭṭaḥ ifassen-nwen s zzit uzemmur, u ad tessemyayem, u ad tferqem akk la pâte-agi d les boules. هنايا حبيباتي، هايليك، لازم هكذا، لازم يتلاصق شوية باش يجيكم مليح. وبعد تحكموا شوية زيت الزيتون كما راكم تشوفوا، تشمخوا بها يديكم باش هكذا تتلم لكم الكريات، باش تسهل لكم وتتلم لكم الكريات. كما راكم تشوفوا الطريقة سهلة، درتها شحال من خطرة، بصح هذه الخطرة درتها في دار عجوزتي. En plus راني، كيفاش نقولوا، خلطت معاها الكراث كمكون إضافي. Dagi tura dagi, nniɣ-d la méthode-agi xedmeɣ-tt-id plusieurs fois. Acu tikkelt-agi rniɣ-as tarnest u yefka-yas lbenna, ack-itt, le goût-nni, ack-it mliḥ. Tura dagi ad t-xedmeɣ akked les boules. Nniɣ-d dehnet ifassen-nwen cwiya n zzit uzemmur, u ad temyi facilement. Syenna sɛeddit-tt-id deg uwren, am akka ad tettwayem. D ayen isehyen maḍi maḍi uɣerman-agi, sehyen maḍi maḍi, yerna lhan mliḥ i lmakya u lhan i tezmert. كي تكوروها رمدوها في السميد الرقيق bien sûr، ومن بعد تحطوها في الطرف حتى تكملوا كامل الكمية المتبقية، ومن بعد نبداو نقرصوها ونطيبوها normal. Dagi tura mi tekfam akk d ayen tɛeddam-d akk fell-as, akk txemmem-t akk d les boules, tesɛeddam-t akk deg uwren. Si syenna ad tebdum ad tetteggum normal d aɣrum. Aɣrum-agi, llan wigad i t-ixeddmen d tirebɛatin, acu nekkini bac ad selkeɣ, xeddmeɣ-t direct d tiqraysin timeqqranin, après ttebbiɣ-t ma yeww. Kul yiwen amek ixeddem, chaque région amek i txeddem. Aṭas i waya xeddment wa d les carrés timecṭaḥ, wa d, kul yiwen amek i igezzem de toute façon, kul yiwen amek yessewway, mais ad iqqim le goût, ad iniɣ d yiwen, parce que presque kif kif la méthode, kif kif la façon amek i nessexyaḍ les ingrédients. Dagi tura ad kmaṣiɣ ad tt-tteggaɣ, dagi nekki ttḥemmiɣ ad d-awiɣ lqahwa. Dagi ṭṭfeɣ, ilaq ad teṭṭfem lḥaǧa f ayeg ad tt-teggum, i wakken ad tishil i unerfud, bac ad trefdem kan winna directement ad tessewwem. Wa tt-id-tesmirem directement ɣer tferraḥt. Dagi ad kmaṣiɣ ad tt-tteggaɣ s yaqi s yaqi. Fket-as lqima u fket-as lweqt, parce que ccɣel-agi nekk pour moi, ilaq ad sen-tefkem ṛṛuḥ. Kul lḥaǧa s txemmem yesɛa lmeɛna u yesɛa lqima, axaṭer nint déjà aɣrum-nni ma twayeḍ icbeḥ, twayeḍ iqeɛɛed ukli, mi lmakya ad k-yeɛǧeb wa teččeḍ aṭas. حبيباتي، هنايا غير بالعقل، لازم تسقموا الخدمة تاعكم، لازم يخرج شباب حتى في المظهر تاعو وفي الشكل تاعو، لازم يخرج شباب، باش هكذا حتى في المنظر تاعو كي تشوفوا، خاطر كيما يقولوا العين تاكل قبل الفم، donc قبل الكرش. Donc كي تسقموها مليح، تمدولها الوقت، يخرج لكم الخدمة تاعكم متقنة وتخرج هايلة ويعجبكم شغلكم، ومن بعد تعاودوها تكروها مرة أخرى. إلا ما خرج لكم الشباب، donc هنايا ما تكونش عندكم الرغبة باش تعاودوا شغلكم هذا الخبز ولا الكسرة مرة أخرى. Donc نقول لكم خدموا شغلاتكم بالعقل، ما تتزربوش، ما تتسرعوش، باش هكذا تنجحوا فيه في أول مرة. Voilà، بديت نخرف شوية بالعربية، donc درك يقولوا لي تاني ما تعرفيش تهضري العربية، بلعي فمك. أنا راني ندير، والله العظيم راني ندير مجهودات، وراني نسيي باش نراضيكم جميعا. إن شاء الله نكون عند حسن ظنكم. Dagi tura han wwiɣ-tt akk, rriɣ-tt s afraḥ. Asewwi kul yiwen amek yessewway, la couleur kul yiwen amek ixeddem. Nekkni ḥemmleɣ-tt ad tesseww mliḥ. Dagi d tafat i yellan mliḥ di tkuzint-agi n temɣart-iw. C'est pour ça i d-tban clair. Tura dagi kemmleɣ akk tigahni nniḍen, aql-i wwiɣ-tt irkelli. Ad teww s nnuba, yiwet wwiɣ-tt, tayeḍ ad teww, yiwet gezmeɣ-tt-id am akka tettwayem, tura tettwayem belli gezmeɣ-d yiwet. Lecɣal akka iḥun am sisya. Dagi tura atan am akka tettwayem, yiwet gezmeɣ-tt-id, yiwet attan deg ufraḥ, yiwet heggaɣ-tt-id ad teww. Ṣafi, akka i teddun lecɣal ar ɣur-i. Heggaɣ-asen-d cwiya n ccyaḍa, xedmeɣ-asen-d čekčuka swayes ad ččen. Xedmeɣ-asen-d kullec, yeɛni makla bio u xfifa u ḍrifa. Nihni feṭren di tkuzint, kul nniɣ-asen bye bye, nekk ad ruḥeɣ ad ččeɣ di berra, cedhaɣ berra, cedhaɣ lmakla di yixya akkagi. Ṣafi nekk wwiɣ-t-id ar berra, i wat ččeɣ i ubeḥri. Atan ihi lefṭur-inu amek d-iffeɣ, iffeɣ-d wallahi lɛaḍim bnin bnin. Ncallah ya Rebbi ad tseyyem aɣrum-agi, parce que mazal lefṣi, mazal yettnuzu lefṣi s wafra wigad ur nesɛi ara di yixya. Ncallah yeɛǧeb-ikum. Nniɣ-d kullec s yixya, ccyaḍa s yixya, lefṣi s yixya, timellayin, kullec, kullec s yixya. Donc nekkni nettprofiti au maximum lmakla bio. Ad d-uɣaleɣ ɣer berra daɣen, imi ula d nekkni ḥway dayen. Kfac ɣer tkuzint, kula teffeɣ-d ar lexya, tprofiti. Ruḥeɣ-d ay qḍeɣ-d ttut. Nekkini yeɛmer-iw d ttut, ahan iɣli-d akk ar lqaɛa. Ruḥeɣ-d ad d-qḍeɣ, wa qqimeɣ ad tetteɣ ttut. حبيباتي، بعد ما شفتوا الفطور تاعنا كان خفيف وظريف، فطرنا، كملت غسلت المواعين، جمعتهم وخرجت برا باش نزهي روحي ولا نقاتي روحي. هنايا لقطت شوية توت، توت هو عشقي الوحيد، عشقي التوت. Donc كليت حتى شبعت. وهنايا قعدت مع ولادي، راني نلعب معاهم. والله العظيم قعدنا قعدة شابة مع عجوزتي، مع راجلي. والله العظيم جاز نهار شباب، فيه شوية شغل، كاين تعب، mais بصح والله العظيم هذه القعدة ما تتعوضش. والله العظيم بكنوز الدنيا ولا بأغلى ثمن ما تقدرش تشريها. وكنت هنايا نلعب مع وليدي يانيس. اسمعوا هذه اللعبة كنا نلعبوها زمان، إن شاء الله تتفكروها. Dagi tura ẓriɣ aṭas ay wayen tajeǧǧigt-agi, wa d-smekti temẓi-nsen, wa d-nesmekti zik, parce que nlɛeb-itt aṭas zik-nni, surtout, surtout ma neɣɣar neɣ ur neqqar ara. Wallahi lɛaḍim, teffeɣ-d tajeǧǧigt-agi, ṛwiɣ taḍsa. Ay Yanis, muqel. Ay Yanis. Ax. Ad teẓrem, ad teɣrem azekka. Ini-d. Ur neqqar ara. Mačči amɣar. Neqqar amɣar. Anɣar. Ur neqqar ara. Anɣar. Neqqar ara. Anɣar. Ur neqqar. Anɣar. Ur neqqar ara. Anɣar. Ur neqqar ara. Anɣar. Ay, ur teqqarem ara. Anɣar. هنا يا حبيباتي خلاص نهار، والله العظيم جوزنا نهار ولا أروع، نهار شباب. قلت لكم تلمينا كامل، تفطرنا مع بعض. هذا اليوم ما يتعوضش. نتمنى Yettlem ccamel kul ma netfarqu. Ncallah idum lemḥebba. Ncallah iḥenn leqlub. نقولكم بهذا الفيديو الجميل خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo. Ncallah ya Rebbi d la vidéo i ken-iɛeǧben, ncallah tekksem lxiq iɣriben-nneɣ, ad wen-d-iniɣ. Aṭas i yi-d-yettarun qqaren-d ncedha tamurt. Acu ad awen-d-iniɣ? Ad awen-d-iniɣ ncallah ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura. Ncallah ya Rebbi ad d-tuɣalem akk s imawlan-nwen, ad d-tuɣalem ar tmurt-nwen bxir, u ad tferḥem, ad tferḥem akked-sen, u ad teččem, u ad tezhum, u ad teḍsem. Ncallah ya Rebbi lɛalamin. Atan ihi, yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo i d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye. Ḥafi iman-im. Bye bye. Xemmel-aɣ-d bye bye.